بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана хьадис тӀехьа Ӏумдатул Ахькам жайна ду вай долийнарг, цу тӀехьа Китабул Джихад хьайиллина вай, цу тӀера иза вайн хӀинца оьшуш хилар, тӀаккха иза коьрта хилар, иза деза хилар, цу тӀера дӀадола а дина, цул тӀехьа и джихад дӀа чекх ма даьллехьа, цхьа ткъа хьадис бен дац джихад чохь, иза чекх ма даьллехь, цул тӀехьа вай дехьа, дуьххьара дӀа а дахана, сначала хьадолор ду вай жайна. Яра шега хьадис долчунна, шега жайна долчунна 406-й хьадис ду яра, тӀаккха 405-й, 406-й хьадис. Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, Аби Къатада ал-Ансарис хьадеана и хьадис, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш Хьунайне арадевллачу хенахь, Делан Элчанца царна Хьунайне арадевллачу хенахь, доккха хьадис ду яра, Бухари, Муслим чохь деана. Хьунайне шаьш арадевллачу хенахь, и мел йолу къиссат хьаяьлли цо, и истори хьаяьлли цо шаьш Хьунайнехь гӀазот дар. Цул тӀаьхьа вайна кхузахь оьшуш дерг а кхо дац дина хьадеана яра, и цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «من قتل قتيلا له عليه بينة فله سلبه», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шаьш окху цхьаммо хьайнехь кхо цхьаъ вийнехь боху, керстах цхьаъ вийнехьа, и цунна ша иза вийна аьлла далил далехьа, цунна ша иза вийна аьлла далил далехьа, и цунна тӀехь долуш долу цунна дохар, цунна говр а, цунна герз а, цу накъостий ду шуна боху. Иза вийначун ду шуна боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано кхоуза элира аьлла, деана иза Бухари, Муслим хьадис ду яра, и тӀаккха кхо гойту вайна, и, масалан, гӀазот тӀехь хилча, и ахь цхьа саг вийна, хьан аьтту бе, именно цхьа керста саг ахь вийний, хьайн далил далехьа, хьайн далил далехьа, цунна тӀехь долуш долу герз хуьлийла иза, духар хуьлийла иза, говр хуьлийла иза, иза хьуна йогӀуш ю шарӀан царна. И Делан Элчано дӀаелла иза, тӀаккха иштта кхин цхьа хьадис догӀу, цхьатера хьадис ду яра, ши а цхьа истори ю яра. ТӀаккха шалло 406-й хьадиса Саламат ибн АкваӀигара деана, радияллаху Ӏанху, أتى النبي صلى الله عليه وسلم عين من المشركين боху. Делан Элча гӀазот Хьунайнехь волуша, тхуна юкъе стукач веара боху. БӀаьрг, керстанех, мушрикши бӀаьрг аьлла кхо, бӀаьрг боху цу хенахьа стукачана, или хӀу олу цунах, и неха хабарш, тӀехь къайлахь следить деш лелаш волу сагаха цара Ӏайн олуш хилла цу хенахь. И керстанеха мушрикши Ӏайн бӀаьрг беара боху тхуна юкъе. И цул тӀаьхьа, и тхуна юкъе вахьа хен вийгӀира иза боху. وهو في سفر فجلس عند أصحابه يتحدث ثم انفلت боху. И ши Делан Элчан накъост юьйцуш юкъе вахьа хиъна, шена оьшуш йолу информаци хьала а гулйина, рас аьлла дӀакъайлавелира иза боху. ДӀакъайлавелира иза. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалам: «اطلبوه», аьлла. «Хьовсийша, мича ваха», аьлла. «واقتلوه», элира боху Делан Элчано. «Хьовса, хьовса, хьа а лахий, вай дӀаваккха иза», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Саламат ибн АкваӀас деана хьадис ду яра. Саламат ибн ал-АкваӀ, иза дегӀан цхьа чӀогӀа воккха хилла ву иза, и тӀаккха чӀогӀа сиха вочу хилла ву иза. Саламат ибн АкваӀигара хьадисаш деана, тӀаккха иза сиха вочу хилла аьлла деана, цунна аслунгахь цунна доьзал сиха боцуш хилла боху. Цунна доьзал а сиха боцуш, Делан Элчано, иштта нахана юкъахь цхьа соревнованеш санна тайпа хӀума деш ма хиллий, сиха воцуш мила ву, хьожуш, гӀовшах, ницкъ къовсуш хӀума деш хенахь, Саламат ибн АкваӀ цхьаьнгге кхоссалаш ца хилла. ТӀаккха и Саламат ибн АкваӀ цхьадолу хьадисашкахь деана, иза говраллел сиха дара аьлла. Говраннел сиха дара аьлла. Кхечу хьадисашкахь деана, иза мохел сиха дара аьлла. Мохел сиха дара аьлла. Цо дӀакхуьссина болу ша пха, дӀакхуьссина болу пха, оцу пханел хьалха волар боху иза. Ша, масалан, кхуьссина болу пхенел. ТӀаккха дегӀан воккха хилла иза, цхьа 2 метр хиллал дегӀала, цо тӀара тоьхча саг лаш хилла боху. Цо тӀара тоьхча, иза оцу Бухари чохь деана хьадис, цо ша бӀостанехьа тӀара деттача, уьккал чу тӀара деттача, и цхьа Делан Элчан эмкалш эцна бахана-кх мушрикаш. Делан Элчан эмкалш эцна баханчу хенахь, цо ша тӀаьхьа а ведда царна. Ведда, тӀаьхьа а ведда когаш тӀехь. ТӀаьхьа а кхиъна уьккал чу тӀара деттача, байира шаьш боху. Уьккал чу тӀара деттача. ТӀаккха и Саламат ибн АкваӀ цундела веана кху хьадискахь. И гур хьалха воцуш хилла, цхьаммо вообще соревноваться деш ца хилла цуьнца царна. Цхьа ведда тӀаьхьа ваха везаш хилахь, я цхьа хьалаца везаш хилахь, Саламат ибн АкваӀ цигахь первый хуьлуш хилла. ТӀаккха и Саламато хӀун боху? И Саламато боху цо: «فقتلته», ша вийра иза. И накъост хьа а лехна вийра ша боху. «فنفلني سلبه», ау кхечу хьадискахь, кхечу риваяткахь деана, «نفلني سلبه» аьлла. Цо цунна тӀехь хилла долу мел долу хӀума шена хьадиллира аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И Саламатигара деана ю, я риваят Саламатигара еана, важа Аби Къатадагара еана элира вай. И цул тӀаьхьа кхечу риваяткахь догӀу, Делан элчано хеттира боху, хьан вийра и накъост аьлла. И вахана хилла волу накъост хьан вийра аьлла. ТӀаккха цара элира боху, Ибн ал-АкваӀо вийна иза, Саламатца вийна аьлла. ТӀаккха цо элира боху, «له سلبه أجمع», элира боху Делан элчано. Цунна тӀехь хилла долу мел долу хӀума Саламат ду шуна аьлла. ТӀаккха я ши хьадис ду, кху шина хьадисо хӀун гойту вайна? ГӀазотехьа цо хьайнехко, цхьа хьайнехк вийнехь керстах, я мушрикаха, цунна тӀехь хилла долу герз а, цунна тӀехь хилла долу дохар а, цуьнгахь хилла йолу говр а, иза оцу вийначунна дӀалуш ю. Вийначунна дӀалуш ю, амма кхечу хьадисашкахь деана, Делан элчано аьлла, иза далил деза цунна аьлла. Далил цо хьадахь. Далил ла бохург ду, или ши теш веза цунна, или хӀинца, масалан, патармаш санна, хуийла иза, муха хуийла иза, далил хилчхьана иза мегаш ду. ТӀаккха хӀун олу цунах, и цо вийна аьлла, цо подтвердиться ма дой, да, Делан элчано аьлла, хьайнехко ша вийра иза аьлча, хӀораммо ас вийна бохуш, вай дӀабоьлхахьама, вай гӀанимат юкъахь хӀума юьсур яц аьлла Делан элчано. Цундела далил хьада аьлла цо. Мила, хьанна гина хьан иза вуьйш аьлла, цхьа меттигехь деана Делан элчано иза дӀа ца елла, салаб, далил ца хилча. ТӀаккха и, масалан, и салаб аслунгахь дӀалуш ю боху цо. Салаб бохург ду, и салаб оцунна тӀехь долуш долу мел долу хӀума ду. Оцу вийначунна тӀехь долуш долу мел долу хӀума. Салаб цхьа узина хьаехкина хӀума ю иза. Аслунгахь Ӏарбу маттахь дехча, узина хьаехкина хӀума ю иза. И салаб аслунгахь дӀалуш ю боху цо эскархошна. Оцу тӀехь болуш бу муджахӀидашна, муджахӀидаш хуьлуш, эскаро хуьлуш, царна дӀалуш ю иза боху. Оцу, милара иза, хьалха ваьлла хилла волу эмиро, тӀом болабаллай олийла, иза болабеллачул тӀаьхьа олийла, иза башхалла а яц боху, амма и аслунгахьа и салаб цунна хуьлуш ю боху. ТӀаккха и хӀунда, Дала хӀунда дина иза? ХӀун бахьана ду, хӀун хьикмат ду цуьнгахь? И салаб дӀаялар, и саг вийначунна и салаб дӀаялар, хӀун хьикмат ду боху? Иза ташджиӀ ю боху цо, тахьмис ю боху. ТашджиӀ бохург нах побудить боху оцу хӀуманна тӀе. То есть нахе дукхах нах байийта. И цунна рицкъ сов ма долий цунна, ша дукхах вийнарг хилахь. ТӀаккха иза как бы побудить до цо боху, и чӀогӀа тӀом бан а, чӀогӀа болх бан а Делан некъа тӀехь, цунна бахьана хуьлу иза боху. ТӀаккха юха окхунгахь далил ду вайна, окхунгахь далил ду вайна, хьабеана болу бӀаьрг барий керстанех. И бӀаьрг бен мегаш хилар. И саг вен мегаш хилар, тӀаккха иза хьа а лаьцна Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а далил, цхьа а хӀума ца делла цо, «اطلبوه واقتلوه», аьлла цо. Хьа а лаций, вей дӀаваккха иза. ТӀаккха иза хӀунда вуьйш ву боху? Аслунгахьа, масалан, хьуна тӀе цхьа посланник вайти, керстанах посланник вайча, посланник вуьйш ма ваций боху цо. Вуьйш вац, хӀунда аьлча и цо ша хьадахьаш дерг цхьа хӀума дахьаш ю аьлла волу дела иза. Я мир ю цо яхьаш ерг, я перемирие ю цо яхьаш ерг, я цхьа хабар ду цо дахьаш дерг, иза ислам дин далай деанчул тӀаьхьа вуьйш вац и боху посланник. Амма яра, я дика дезаш веана вац боху цо, яра вон дезаш веана ву, я хьоьгара цхьа информаци хьатакхе веана ву яра. И цундела иза цуьнгахь долуш долу зе доккха долу дела тугӀе дӀавоккхуш ву иза боху. И тӀаьхьа веана хилла волу шпион вац. Иза а кхузахьа Делан элчангара, Ӏалайхиссалам, Бухари, Муслим чохь ду и хьадис, шеко йолчунна, Делан элчано дина тӀехь, иштта ца дина тӀехь аьлла, хьажа йиш йолуш ду. ТӀаккха иза Делан элчано вайна гойтарна, шпионан хӀун дан деза гойтарна, тӀаккха керстагигара хьадеккхина долу рицкъанна а хӀун дан деза а гойтарна. والحمد لله رب العالمين.